Tua maw Zomi, US gam Tulsa khuapi a om ZNTV Kalsim thuthak tangkona live program pan ong muak ing. Kei ka min Lian Niang Sian Siam, Siamnu hi. Tuni February ni 5, 2021, Laithai Friday nitak kong tangko ding thu pen Zogam, Kawlgam le leitung mun tuamtuam a thupiang, leitung kimawlna thuthak cih teng tangkona ong in. ZNTV pan lungdam kohna. ZNTV nasepna thapiakna le panpihna ong pet kheteng. Khatna, Zogam anlang khuami Tedim khuapi pan US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pa Thang Cin Khai, Pu Note innkuan in dollar 100. Nihna, Zogam Mualpi khuami US gam Oklahoma State Oklahoma City khuapi a teng Reverend Hang Za Tung, Sia Sen Pute innkuan in dollar 100. Thumna, US gam Indiana State Indianapolis khuapi bulphuh Zomite minam kipawlkhopna Zomi Innkuan Indianapolis pan in dollar 200. Lina, Zogam Gawngmual khuami US gam Florida State Naples khuapi a teng Pa En Khan Khaite innkuan in dollar 50. Ngana, Zogam Saizang khuami US gam Florida State Naples khuapi a teng Pa Suan Do Thangte innkuan in dollar 100. Cih bangin thapiakna le panpihna ong piakhia uh ahih manin ZNTV panin lungdamna lianpi kong ko uh hi. Piakkhiatna khempeuh i biak Pasian in a zah 100 dongin ong thukik tek ta hen. Pu Cin Sian Thang Zomi Award pahtawina sum kaikhopna vai zaksakna. ZYA Myanmar phualpi vaihawmna tawh i minam makaipi Pu Cin Sian Thang Zomi Award pahtawina piak ding tawh kisai US gam sungah ZNTV tungtawnin sum kaikhopna kinei a, tuni ciang mimal biakna pawlpi le kipawlna a kigawmin 154 in mapang khawm khin in a sum in 10,630 kingah hi. I mapankhopnate thangah huai le lungkimhuai mahmah hi. Sum ngahnate a sawt loin ZNTV pan a tuamin update-na ong kibawl toto lai ding hi. Zogam le Zomi itna tawh ma ong pangkhawm khempeuh tungah ZNTV panin lungdamna lianpi kong ko uh hi. Tedim ICU ading sum kaikhopna maban. Zomite khuapi Tedim zazopi ah ICU le a kisam generator, oxygen plant khat i neih zawh nading leitung bup a om mi hanciam in sum a kikaikhop laitak hi-in US gam sung pan ZNTV in tanu sem in sum kaikhopna kinei a, tuni ciang mimal biakna pawlpi le kipawlna kigawm in 145 in mapang khawm khin in a sum in 23,121 kingah ta hi. US gam sung pan ma a pangkhawm nuam peuhmah in ZNTV Director Pu Sawm Lian phone Viber number 7162285071 le Facebook Sawm Lian Zam Nunau Lak tawh thu kiza in kipia thei den ding hi. Hih i sum kaikhopna tawh kisai ong tung ding March kha bei 2021 ni ciangin kikhawl kihial bawl ta ding hi. US gam sunga teng Zomi a kuamah peuh thasanin ma a pangkhawm ciat dingin ZNTV panin muanna lianpi tawh kong zawn uh hi. Nasep kisamte ading nasep kisiau thei. Whirlpool zan lam sem ding mi 32 kideih beh. Naitha dollar 15. Nasep hun nitak nai 4 le lang pan zingsang nai 3. Nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. Mun tuamtuam ah zong mimal siamdan le theihdan tungtawnin nasep kilakna mun tampi om lai hi. Nasep siauhdan ding. A munah a siau nuamte ading Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, Oklahoma, zip code 74146. Monday pan Friday, zingsang nai 8 pan nitak nai 3. Online pan a siau nuamte ading www.keyjobs.com. Form phih theih ngap lote ading Sia Hau Khai, phone number 9182006184 ah huhna kigen thei ding hi. Reverend Pau Khan Khai in DD pahtawina ngah. Pasian le Zomi a it mahmah, a hih theih zahin Pasian gam ading le Zomite ading hanciamin a mapang tawntung Reverend Pau Khan Khai, Sia Pau Khai, General Secretary of ZBCA, Founder and Director of Zosiam Gospel Ministry, Church Pastor of Bethel Zomi Baptist Church, BZBC, Kalaymyo, Myanmar, Church Pastor of Bethel Zomi Christian Church, BZCC, Louisville, Kentucky, Honorary Pastor of Tauleng Baptist Church in ZBCM Sangpi, Zomi Theological Seminary, Kalaymyo, Myanmar panin Doctor of Divinity, DD pahtawina lukhu nelkai ong ngah ta ding ahih manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. Hih pahtawina pen ong tung ding March 27, 2021, Saturday ni ciangin ZBCA OB teng le ZTCS USA te makaihna tawh Louisville khuapi a om Bethel Zomi Christian Church, BZCC biakinn ah thupi le nopcitakin pahtawi piakna kinei ta ding uh hi. Pasian le Zomite ading a beisate mah bangin na lian tampi ong semkhia zo semsem dingin Reverend Doctor Pau Khan Khai le a innkuanpih teng i biak Pasian in a thupha namcin ong piaksak lai ta hen. Zogam thuthang. Tedim hanmun thak kizang ta ding. Tedim khuazang bup biakna namkim hanmual ding tungsia ah ngetnate phalna kingah ta ahih manin February 21 ni a kipan nisuh hanmual mun kizang thei ta ding ci-in Tedim Municipal in pulak hi. Tedim le Tonzang kikal Cimtang gei a om nisuh hanmun leitang eka 50 pen a leitang neite hong piakkhiat ahi hi. Tedim khuapi sungah February 20 ni ciang a site veng hanmual tek ah kivui thei lai ding a, February 21 khit zawh a kivui dingte Tedim pan tai 5 a gamlatna Cimtang gei a om nisuh hanmual ah kivui ta ding hi. Hih thu hangin Tedim khuapi sungah pawlpi kimin mawtaw khat ta neih loh phamawh ding ci uh hi. Solar mei kithuah ta. Tedim gamhuam Mainuai khua ah January 21 ni-in meizum pan mei ngah kim nadingin gelna in Italy gamte i sum leitawi tawh NEP IT1 solar namte kithuahsak ta hi ci-in Tedim Cilet zum in gen hi. 2020, 2021 sumkum in Mainuai khua inn 91 i ai solar watt 60te mal 28, mipi kihelna mal khat ciang kyat 50,000 le solar watt 100te mal 39, mipi kihelna mal khat ciang kyat teng khat le lang tawh kipia hi. Mainuai sang inn a zat ding watt 380te khat, pawlpi thum ah zat ding watt 190te khat ta le lammei a zat ding solar nga kithuah thei hi. Hih solar mei thuahna Earth Renewable Emergency Company in vaipuak la-in a sep uh ahi hi. Khaikam ah naupai nupite le kum 2 nuaisiah naupangte huhna kipia. Tedim gamhuam Khaikam khuapi ah naupaite le kum 2 nuaisiah naupangte huhna sum February ni 1 ni a kipan kipia ta cih thu kiza hi. 2020, 2021 sumkum October, November, December kha thum ai huhna kha khat ciang kyat 15,000 kipia hi ci-in Khaikam Social Affairs zum in gen hi. Khaikam ah naupai nupite le kum 2 nuaisiah naupangte huhna ngah mi 314 pha uh hi. Zampi khualui ah inn nih kang. Tonzang gamhuam Zampi khualui ah February ni 3 ni zingsang nai 1 pawl in pastor pa omna inn le biakinn kang tum hi ci-in Tonzang GAD zum in pulak hi. Innkatna ah khuanu khuapate in phelh huan pah uh a, zingsang nai 1 le 20 pawl in phelh mit zo uh hi. Hih innkatna hangin mihing le ganhing a si kuamah om lo hi ci hi. Hih innkang pen SDA Mission Pastor Sia Go Za Mang inn le biakinn a kang tum ahi hi. Cikha ah kum 5 nuaisia naupangte vitamin A le zatui pawlkhat kipia. Tonzang gamhuam Cikha khuapi ah February ni 3 ni-in kum 5 nuaisia naupangte vitamin A le hutza kisamte cidamna zum nasemte in Cikha zato ah piakna nei thei uh hi. Cikha khuapi sung veng nih a om kha 6 pan kum 5 gual kikal naupangte vitamin A piakna, hutza piakna le gihna pound bangzah pha cih a kipan cidam nading a kisamte zato zum pan siamahte in sepsak thei cih thu kiza hi. Hakha ah inn nih kang, mi guk si. Hakha khuapi Zitit venga teng U Haran Cung inn ah February ni 2 ni-in zingsang nai 6 minit 25 pawl in khuaphelep mei tawh an huanna pan an bel salua ahih manin inn kang a, a gei-a um inn khat zong tawh lawh in mi guk si hi. Hih inn katna hangin kum 2 gual pan kum 19 gual kikal naupang guk in sihlawh uh hi. Hih bangin inn katna a thuakte innkuan khat ciang ciat 28400 ta kumpi in huhna pia pah a, hong nusia mi gukte mi khat ciat 300,000 tawh kumpi in siatvatna pia thei uh hi. Chin State ah phalbi sung khuadam lua ahih manin tualsung mite in mei-awi nading electronic heater zatna pan Hakha le Falam ah a beisa hun singinn kua kangtum in mi thum in sihlawh ngei khin uh hi. Galkapte in a mat Chin State kumpite khahkik. Chin State ah February ni 1 ni-in CM Lian Luai, Hluttaw Speaker Zo Bawi le Minister-te Kawl galkapte in man uh a, February ni 2 ni-in khahkik kik pah uh hi. February ni 1 ni mahin Pu Mang Hen Dal, Pu Pau Lun Min Thang, Pu Wi Kaw te khahkik kik pah uh a, February ni 2 ni zingsang 11 pawl in CM Lian Luai khahkik pan uh hi. Hluttaw Speaker, Hluttaw Vice President U Su Thet le U Phiu A te tu dong khahkhia nai lo in man lai uh hi. A suahtaksak CM Lian Luai le Minister-te ni thum sung inn pan vakkhiat loh dingin galkapte in thu pia uh hi. Chin State ah CM a sem ding galkap kumpi in tel. Kawl galkap kumpi in Chin State ah CM dinmun a sem dingin a telna ah Falam khuami Pu Terence San Mawi Ni Khuai tel hi ci-in galkap kumpi neih Myawaddy TV channel in tangko hi. Pu Terence San Mawi Ni Khuai pen Falam gamhuam Lumte khuata a teng khat ahi hi. A pa Wana Caw Thin Doctor Ni Khuai ahi hi. A pa Doctor Ni Khuai pen England ah zatui lam pilna a sin khit ciangin Kawlgam Prime Minister U Nu in Yangon ah siavuan hong sem in ci-in a zol hi napi-in ut lo a, Falam ah sem in siavuan siam minthang khat in kigen hi. A tapa Pu Terence San Mawi Ni Khuai pen NLD kumpi hun sung Chin State Supreme Court ah thukhen mangpi a sem khat ahi hi. Kawlgam thuthang. Kawl galkap in kumpi thuneihna lakkik. Kawlgam ah February ni 1 ni-in Kawl galkapte in kumpipa U Win Myint State Councillor Daw Aung San Suu Kyi gamkhen le gamke 14 a om Chief Minister teng le Minister te zingsang tungin man gai uh a, Kawl galkapte in kumpi thuneihna lakik uh hi. Kawlgam kiallap kumpipa U Min Shwe suaikaihna tawh Kawl galkap mangpipa Min Aung Hlaing tung kumpi thuneihna kum khat sung ki-ap hi ci-in Kawl galkap nei Myawaddy TV channel ah tangko uh hi. Kawlgam galkap in kumpi thuneihna a lakkikna uh a hang pen mevai zaw gamtatna, union election in kician takin hong sepsak lohna hang, Pyithu Hluttaw le Amyotha Hluttaw meeting hong khinsak un kici napi-in hong khinsak lohna hang le mun tuamtuam ah kitelna vai a lungkim lo lungpho mi a tamna hang cih paulap in Kawlgam in kumpi kithuneihna a sut uh ahi hi. Kawl galkapte in kumpipa U Win Myint tung thuneihna ap in suaikaih ding a sawl ciangin hong thatlum zaw un ci-in nial a, U Win Myint in suaikai nuam lo hi. Tua hangin tuni dong U Win Myint in kumpi thuneihna Kawl galkap tung ap taktak nai lo hi ci-in pawlkhat in gen uh hi. Hih thupiang hangin Kawl galkapte in February ni 1 ni zingsang nai 4 pan sun nung nai 2 le 20 ciang nai 10 sung Kawlgam bup phone line khempeuh khak uh hi. Kawlgam ah galkap kumpi in 1958, 1962, 1988 kum in kumpi thuneihna thum vei lakkik uh a, tua tawh a li veina hi ta hi. MNA in lungkim lohna lak. Kawlgam vanleng airline khat ahi Myanmar National Airline ah engineering nasemte in zong galkapte in zawhthawh thu tawh thuneihna a lak ka deih kei uh hi, ka sang kei uh hi. Tua ahih manin civil disobedience movement ah ma ka pang uh hi ci-in pulakna nei uh hi. Sydney le thukhun bawl kipawlnaten lungkim lohna thusuah bawl. February ni 1, 2021 ni-a kumpi thuneihna a bulluh makaipi galkap mang Min Aung Hlaing in 2008 thukhunpi tawh kituakin na ka sem uh hi a cih hangin kituak lo ahihna Sydney te le thukhun bawl kipawlna in a nuai a bangin gen hi. 2008 thukhunpi khatna, section 61B, kumpi in kumpi thak a thuneihna a ap masiah kumpipa khut sungah om lai hi. Nihna, kumpi U Win Myint a cidam, a khawl hi lo, kiciantakin kuamah ap lo, khualzin hi lo. Thumna, 2008 thukhunpi sungah kumpi thuneihna yayi ap ding kici lo. Lina, kumpi thukhen zum khempeuh thu bawl thei lo. Ngana, 2008 thukhunpi ah Vice President in yayi President thei ding ci lo. Section 417 ah emergency tangko thei kici lo ahih manin galkap kumpi in February ni 1, 2021 ni-a a tangko thu pen 2008 thukhunpi tawh kituak lo ahih manin panmun laihna le ukna thuthumte a kip hi lo hi. November ni 8, 2020 kitelna results om bangin a malang thei pen a mipi tel MP te cabinet suakta takin a gel theih nadingin na ap kik ding kong thum uh hi. Ministry a thak na khelte uh na ka semkhawm kei ding uh hi, ci-in pulak uh hi. Kawl galkap in kumpi thuneihna a luahvai gam tuamtuam makaite genna. February ni 1 ni-in Kawl galkapte in kumpi thuneihna a lak khit zawh leitung bup ah Kawlgam thuthang kizel in gam tuamtuam makaite lungsim la zo mahmah uh hi. Kitelna vai tawh kisai Kawl galkap in kumpi thuneihna a bulluh uh pen USA kumpi White House pan Jen Psaki in Kawl galkapte na nungkin kik kei vua le a puak nei teng hong gawt ding hi ung ci-in pulak hi. US gamdang vaisai Antony J Blinken in November ni 8 ni mipi piak metangte zahtak unla na matgam makai teng uh suaktasak un ci-in gen hi. UK Prime Minister Boris Johnson in mipi piak me zahtak bawlin na matgam makai teng uh suaktasak un ci-in gen hi. Sente in gamsung vai kilemna omzawh nading thukhun tawh a kituakin kalsuan un ci-in gen uh hi. UN General Secretary Antonio Guterres in na mat uh gam makai teng khahkhia un ci-in gen hi. Japan in na mat uh Daw Aung San Suu Kyi le gam makaite khahkhia kik un ci-in hanthawn hi. Singapore in party le kipawlna tuamtuam teng hoihtaka sepkhop theih ding thupi hi ci hi. Philippines in Kawlgam mipite ading lunghimawh pen ung ci-in gen hi. Tua lo gamveng Thailand in bel amau gam sung thu hi ci-in mawhsakna kam gen lo uh hi. Gam tuamtuam a om Kawlgam mite in lungphona nei. Kawlgam kumpipa U Win Myint, Daw Aung San Suu Kyi le NLD EC te manin Kawl galkap in February ni 1 ni-in kumpi thuneihna a lak kikna hangin a lungkim lo leitung gam tuamtuam a om Kawlgam mite in a munmun ah lungphona nei ciat uh hi. Australia gam Melbourne khuapi Victoria Parliament mai-ah Kawlgam mi 400 in Kawl galkap in thuneihna a lak kik deih loin ka nial uh hi ci-in lungphona nei uh hi. Japan gam Tokyo khuapi UN zum mai-ah February ni 1 ni-in Kawlgam mi 1000 val in galkap ukna ka deih kei uh hi ci-in lungphona nei ziahziah uh hi. Thailand gam Bangkok khuapi Kawlgam palai zum mai-ah Kawlgam mi a tul a simin mihonpi kikaikhawm in Min Aung Hlaing hemkhia un ci-in lungphona nei ziahziah uh hi. Aizawl khuapi ah Mizo Zirlai Pawl MZP pan mi 150 in Kawl galkapte kumpi thuneihna a sut lungkim loin lungphona nei uh hi. Tua banah US gam sung state tuamtuam, khua tuamtuam ah zong lungphona kinei ziahziah in a beisa February ni 3, 2021 ni-in leitung media lian Atlanta khuapi a om CNN te pawlpi ah zong Atlanta khuapi sunga om Kawlgam mi minam kimte va pai-in lungkim lohna va lakhia thei uh hi. Tua hunah Reverend Thang Van Lian le Zomi Innkuan Atlanta makaite zong va kihel uh a, ZIA min tawh lungphona nei mipite nek theih tuamtuam vakna zong nei thei uh hi. Tuni in zong Tulsa khuapi a om Zomite le Kawlgam mi ahi thei sun tengin Tulsa khuapi a om City Hall mai-ah lungphona nasiatakin nei thei uh hi. Tua banah New York khuapi a om UN Headquarter le Washington DC a om Kawlgam palai zum, San Francisco khuapi a om UN zumpi mai cihte ah zong lungphona kinei kawikawi hi. Min Aung Hlaing in ulian pawlkhat tawpsak. Min Aung Hlaing in February ni 1 ni amah thuneih ni a kipan ulian pawlkhat tawpsak a, a dang ulian pawlkhat guang kik hi. NLD kumpi hun sung a sem Deputy Minister 24 a tawpsak lakah Pu Hau Do Suan zong kihel hi. Min Aung Hlaing in Union Minister za a guat thak mi 11te pen Thein Sein hun lai-a a sem ngei ulian teng a ci uh hi. Siavuante in Civil Disobedience Campaign bawl. Kawlgam ah galkap kumpi khutnuai ah na sem nuam kei ung ci-in February ni 3 ni-in Kawlgam a om siavuan khempeuh in Civil Disobedience Campaign bawl uh hi. February ni 3 ni a kipan nasepna ah khawl in lungphona nei ding sawm uh hi. Siavuante genna ah mipi teel kumpite le mipi teel palaite galkap kumpi in hong matsak uh hi. Thuman lopi in gam thuneihna sut uh ahih manin kilem nading lungphona a nei hi ung ci-in pulak uh hi. Hih bangin galkap kumpi tung kilem nading lungphona nei pen Yangon, Mandalay, Naypyidaw, Sagaing, Kayin, Magway, Chin State zato zum a sem siavuan khempeuh kihel uh hi. Siavuante bek tawh lawhcing zo lo ding a, kumpi nasem khempeuh in zong campaign bawlna ah kipumkhat takin ma i pankhop kul ding ci-in siavuante in gen uh hi. NCA ah Suaikai mualtung thautawite in thusuahna nei. Kawlgam a om NCA ah kilem nading a Suaikai khin mualtung mi thautawi ABSDF, ALP, CNF, DKBA, KNU, KNLA PC, LDU, NMSP, PNLO, RCSS te in vaikin meeting February ni 2 ni-in nei uh a, a nuai-a bangin thusuah tangko khia uh hi. Khatna, gamvai haksat mahmah laitak Kawl galkap in kumpi thuneihna a lak kik diksa loin ka nial uh hi. Nihna, na matsa uh gam makaite a manlangin khahkhia kik un. Thumna, gamvai kitelkhialhnate zawhthawh thu tawh sem loin kilem zawh nading lampi zon ding ka hanthawn uh hi. Lina, kilem nading NCA lampi mah tawnin NCA SEAO tawh kalsuan ding. Ngana, gambup ah kikapna ka khawl uh hi ci-in galkapte in a tangko nading. Gukna, COVID-19 vai le gam kilem zawh lohnate ah mipi tawh vaihawm ding. Sagihna, tulaitaka thupiangte UN le leitung gam khempeuh in hong vaihawmpih nading ka hanthawn uh hi ci-in thusuah bawl uh hi. UN Security Council ah thukimna om zo nai lo. UN Security Council ah February ni 3 ni-in Kawlgam vai vaikin meeting neihna ah Kawl galkap in kumpi thuneihna a lak kikna tawh kisai action lak ding thukimna om zo nai lo a, khat le khat kilep tuah zawh nading kikupna om lai ding ci uh hi. Hih vai Sen le Russia in hun hong pia lai un ci-in gen uh hi. Security Council in democracy paizia om bangin telna ngah Daw Aung San Suu Kyi le a dang makaite sisan naisan luanna om loin kumpi thuneihna Kawl galkap in February ni 1 ni-in buluh uh hi. Kawlgam democracy vai-ah council member-te aw khat in deihna a kibat ding lam-en ing ci-in Stephen Dujarric in gen hi. Sumbawl company-te khawl. Kawl galkapte in kumpi thuneihna a lak khit zawh US dollar billion 1 bei in inn lam nading vai Thailand gam Amata Company in ka khawl kik phot ding ci uh hi. Kawl galkap in thuneihna lakik le gam khempeuh in sumbawlna khakcip ding uh a, Kawlgam pan sumbawl company te a paikhiat ding lau uh ahih manin company te khawl hi. Amata Company in Yangon khuapi pualam ah leitang eka 2000 a golset muh yong lamna a beisa December kha a kipan nasep kipan uh hi. US dollar million 1.4 bei khin ung ci-in company in gen hi. COVID-19 natna in deihtakin hong nawk banah galkap in kumpi thuneihna a lak suksia zawtham hi ci-in gen uh hi. Union Election Committee a thak kipuan. Kawlgam ah February ni 1 ni-in galkapte in NLD kumpi hun sung a sem Union Election President U Hla Htein, U Myint Naing le Deputy Director General te mi thum man uh a, khahkhia nai lo uh hi. February ni 2 ni-in Min Aung Hlaing in Union Election Committee ah mi guk tawh panmun a thak puanin vaipuak lasak hi. Hih Union Election panmun thak ngah tengin 2020 kitelna ah mevai a kicianin simkik pha ding uh a, result kician takin a kitheih zawh ciang thukhun om bangin sem ding ci hi. Galkap kumpi in kum khat a let sungin kitel nading vai le COVID-19 vai a thupi penin sem masa ding ci-in Min Aung Hlaing in gen hi. Gamsung le gampua ah vanleng zin thei ta ding. COVID-19 natna pian hun sung khualzin mipite vai a lemzawh nading deihna tawh February ni 4 ni pan Kawlgam ah gamsung le gampua ah vanleng zin thei ta ding hi ci-in Kawlgam vanleng lam vaisaite in gen uh hi. India pan Kawlgam a ding COVID-19 dalna zatui zong ngah baih theih nading vaihawmna kizom suak ding hi. India in vanleng tawh February ni 4 ni-in COVID-19 dalna zatui hong puak sawm uh a, thutuam tom hangin February 11 ni ciang hong puak thei pan ding uh hi ci-in India palai zum in tangko uh hi. Kawlgam ah 5000 lai le 10000 lai si ding cih thuthang om. Kawlgam ah galkap kumpi kahzaw 5000 lai le 10000 lai si ding cih thuthang om pen a man lo hi. Si lo ding hi ci-in Kawlgam Central Bank in tangko hi. Hih thuthang hangin mi tampi in bank a sum koihte thohkik ziahziah in kham kilei ziahziah hi. 5000 lai le 10000 lai si ding cih thuthang hangin 5000 lai le 10000 laite kizuak in a lei tampi kiom man a, mipi patau mahmah hi. Kawlgam Central Bank in bangmah upkhelh nading om lo hi. Muangtakin zang un, si lo ding hi, bank nasep zong a ngeina bangin kizom suak ding hi ci-in pulak uh hi. Kawl galkap neih Mytel Company pan engineer 71 tawp. Monywa khuapi a om Kawl galkap neihsa Mytel zum nasem engineer 71 te in tuni a kipan Kawlgam kumpi thuneihna a sut galkapte khutnuai ah na ka sem nuam nawn kei ding uh hi ci-in February ni 3 ni-in tangko uh a, a nasepna pan tawp uh hi. Kawl galkapte thuman lohna hangtakin a gengam Justice for Myanmar in Kawl galkapte neih Mytel SIM card zangzang nawn kei un. Mytel SIM card na zat laiteng galkapte huhna a piapia hi uh teh ci-in pulak uh hi. Leitung thuthang. WHO in Wuhan ah sittelna nei thei. Coronavirus kipatkhiatna Sengam Wuhan khuapi a om natna kepcingna zum mun nih ah WHO leitung bup cidamna zumte in February ni 1 ni-in sittelna nei thei uh hi. WHO zatui lam mipilte Wuhan khuapi ah a beisa kal nih hun sungin tung uh a, natna kilawhcilna tawh a kizom zatote le tuipi sunga piang nektheih zuakna saite sittel kawikawi thei uh hi. Sengam sungah natna sittelna le natna kilawhkantelna ah Sen kumpi in khauhtakin len mahmah ci uh hi. Rohingya cimawh dongtuakte Bhasan Char tuikulh ah kipuak. Rohingya cimawh dongtuakte a beisa January 29 ni-in Bhasan Char tuikulh ah a vial thumna mi 1778 galkap tembaw li tawh Bangladesh kumpi in puakkik uh hi. January 30 ni ciangin a vial lina puak sawm uh a, bangzah puak ding cih gen cian nai lo uh hi. A beisa December kha in Rohingya cimawh dongtuak mi 4000 Bangladesh kumpi in puak khin uh hi. Hih tuikulh ah Rohingya 100,000 bang puak ding om lai ci uh hi. Bhasan Char tuikulh pen Bangladesh pan tai 21 gamla in Bhasan Char tuikulh tungah Bangladesh kumpi in Rohingya te ten nading inn lamsak uh hi. Leitung kimawlna thuthakte, thuphuak Pu N Lian Pau. Tennis thuthak khatna, ATP Cup a beisa February 1, 2021 pan February ni 6, 2021 a man ding tennis kimawlna Melbourne Park, Australia ah kimawl uh a, kimawl mi tampi zintunna Grand Hyatt Melbourne Hotel ah nasem khat COVID-19 positive ahih manin a kimawl ding mite test phot ding cih tawh February ni 4, 2021 ate kicancel phot hi. FIFA Club World Cup, Qatar FIFA Club World Cup second round February ni 4, 2021 zingsang nai 8 in Tigres UANL le Ulsan kisui in zingsang nai 11 le lang in Al Duhail le Al Ahly te kisui uh hi. Hih a tungah kisui a lel nih in February ni 7, 2021 zingsang nai 9 in a ngana fifth place kitu in sui ding uh hi. Semi final masa February ni 7, 2021 sun nai 12 hi ding a, semi final nihna February ni 8, 2021 in kisui ding hi. Thumna kituh pen February 11, 2021 zingsang nai 9 le final champion match February 11, 2021 sun nai 12 hi ding hi. English Premier League, England gam sung a league minthang pen khat ahi English Premier League, EPL ten hoihtakin schedule omsa bangin kisui zel a, tu ciangciang ah top four a omte ahih leh khatna Man City match 21 out of 38 ah point 47, nihna Man United match 22 out of 38 points, 44, thumna Leicester City match 22 out of 38 points, 42, lina Liverpool match 22 out of 38 points, 40, cih bangin a om laitak uh ahi hi. Lina, La Liga, Spain gam sunga league minthang pen khat ahi La Liga te zong schedule om bangmah in kisui to zel a, tu ciangciang ah top four te ahih leh khatna Atletico Madrid match 19 out of 38 points, 50, nihna Barcelona match 20 out of 38 points, 40, thumna Real Madrid match 20 out of 38 points, 40, lina Sevilla match 20 out of 38 points, 39, cih bangin a om laitak uh ahi hi. Ngana Myanmar National League 2021 season, February ni 3, 2021 ni-in Myanmar National League, MNL, tukpeng makaite video conference nei uh a, tukum 2021 MNL pen April pan September dong hi ding ci-in tangkona bawl uh hi. Lungdam, tuni ZNTV pan thu tangkona hizah hong nei hi ning. A tawntunga ZNTV tha hong pia, hong en a, hong ngaihsak den ka Zomipi khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Zomite i omna ciat ah i biak Pasian in hong kembit ciat ta hen. Kei ka min Lia Siam Nu hi.